أزول أزول نسوفيس ونسوفيس كنت غير تدولت النار تدولت نون تدولت ميكروفير تدولت أصوات اللي تدولت يسوين جياس كان نسان نوغال دساكي دي غني أكنا دناويث كرا يسلن ود قيمة كرا تكوناتين يدون أكا ذي تسعة ألا منايا الفرح دا مقران هاد قيمة يدون أكن هذا ويسلن وديغني هذا تسيولم وهذا دينيم الراي نون غفاين ايدي ضارون اما ذي القديشات لاجياس كان اما ذا النظام السكينين ينديرن ولها سواطاس إماث تمليليث يخدم وسلغماي يوبرفيلود لاجياس كان ماس دونك ماس يوبرفيلود يملا الخمسة دوك خامون صيف لاجياس كان السيج اوفيسيال لاجياس كان عندها دي بوين الطاس بوال الطاس قحريشن يفيد يهضر غف يورارن يبليسين يهضر في الويكلو دا شو الانفلونس نسن يهضر في الاربيتراج يهضر غف فيران يورار كم جوما يوغالن يناس اون بون نوفيل يهضر الحصون ماشي وث ماشي سنة في دي بوين الساكنين البرفيلود يبوي يغني غف لوبجيكتيف ميقار لي بول نسيقارس لي جروب يفي كاليفي يناد سيتي اون بريوريتي غور باش نلعب باش نصيوط هكاكي النيفو ياكينين هناك مازال نلعب لي شونسنا رزات دونك اما تبغى اد نساعديس شي طوح بوين يد لينا يبرفيلود ومن بعد نسلي كرا بويذ يبغانا داوينا وال ساولنا غير قبل تدويل تاكينين اسني نسل اما شريف اما كريم اما يحيى اما عمر ليون سيدي سوان فوالا دونك اسني نسل ادن فدوث ادن سل دونك ايبر فيلود ذا شي دي بوين غاف لاربيتراج سوثد ذا شي دي بوين ايبر فيلود غاف لاربيتراج malheureusement huis clos. Les huis clos que l'arbitrage. Notre saison est handicapée par ça, il n'y a pas à dire. Par ça et malheureusement aussi beaucoup de fautes d'arbitrage en notre défaveur. Moi j'ai compté les 5-6 derniers matchs, allez 5-6 derniers matchs. Je peux te dire que il y a le match de Magra qui a été arbitré normalement, même le match de Raja, rien à dire, qui a été arbitré normalement. Sinon, il y a eu 4 matchs sur 6 des grandes décisions arbitrales qui font basculer le résultat du mauvais côté. C'est beaucoup, hein. C'est lourd pour nous. Vraiment rien à dire pour l'arbitrage du Raja? Au Raja, pas grand-chose. Au Raja, il n'y avait pas de penalty. Hein. Je parle de là-bas. Hein. Ah bah non, ici. Je parle pas d'ici. Non, je parle de match là-bas. Hein. Match aller.
Ouais, bah non, le match du Raja, ici, on n'en parle même pas. C'est tellement évident. J'espère qu'il perd beaucoup, coach, qui a un pénalty qui a fait à Tunis. Voilà. Bah, disons, quand vous voyez les actions, vous voyez qu'à Tunis, l'arbitre, il attend que ça pour siffler. Il siffle très vite, dans la seconde, à peine, il siffle. Et nous, c'est le contraire. Pourquoi vous êtes exprimé? Oui, j'ai exprimé ça déjà, mais c'est lourd. Mais ça, ce que je veux dire, c'est que toutes ces choses-là, ça pèse lourd dans une saison. Parce que là, la faute d'arbitrage contre le Raja, contre le match retour, je précise, elle change la phase de la saison, pratiquement. Et coach, si sous 7 matchs à mi-clou sur 15, c'est la fatalité, c'est l'hécatombe, c'est quoi? Je sais pas, mais pour nous, c'est un handicap. Hein. C'est un handicap énorme. Pour l'instant, moi j'ai fait. En championnat, depuis que je suis à GSK, je crois que j'ai fait un match à domicile en championnat avec le public, contre Biskra, c'est ça? Non, Biskra, avec le public. Biskra. Un seul match. Un peu le CRB qui a été là. Ah oui, pardon, pardon. Deux. Bon. فوالا دلوقتي دي بوين غا في الاربيتراج كل ويكلو هنايا حاجه دو ماتش ذاكيني يتزوزو كونتر سيربي كنتضرب اكو ديرني بيسكرا تريد نسال ذا شي دينا غا في لا كاليفيكاسيون كاين لي جروب اد نسال ذا شي دينا ايبرفيلو. On a tout misé sur sur le fait de se qualifier pour les phases de groupe. C'était vraiment notre objectif et on l'a réussi. Voilà, après vous, il y a toujours un petit revers de la médaille, mais bon, on va essayer de le gérer. La programmation ça va. Après, il ne faut pas oublier non plus aussi que nos joueurs n'ont avant le début de saison, on n'avait aucune expérience en Ligue des Champions. Hein, on est d'accord. On a une équipe qui n'a aucune expérience en Ligue des Champions et qui n'avait pas non plus l'habitude des matchs, de ces matchs, de ces intensités-là. Donc forcément, ça pèse dans les organismes, avec les voyages, avec l'intensité des matchs dont ils n'avaient pas l'habitude. Je dirais qu'on est peut-être certains étaient un peu en surchauffe, en sur-régime, un petit peu. La plus son destin en main, ça dépend plus de nous. Nous, on fera le maximum pour aller avoir 7 ou 10 points, ça sera déjà bien. Je pense d'avoir 10 points, vous imaginez, normalement à 10 points, vous passez. Peut-être que même en ayant 10 points, on ne passera pas, peut-être. Mais pour une première fois, on arrive à avoir 10 points, c'est l'objectif. On fera le maximum, on ne sait jamais ce qui peut se passer après entre les matchs. Même si je ne crois pas beaucoup Raja, Vita, le dernier match, c'est peut-être, si vous met un match nul, on ne sait jamais. Le football, c'est bizarre. On jouera notre carte jusqu'au bout. Maintenant, il faut reconnaître les choses que le Raja a plus de cartes en main que nous, hein, puisque eux, ça dépend d'eux, mais nous, ça ne dépend pas de nous. Voilà. Oui, mais bon, peut-être qu'ils ne vont pas l'emporter. Merci. ومن بعد ايبرفيلو ديبون الاول ديرني في تيجي بوعلي ند الخساره مقارنه يمين ادي غيف على جال بليسوري ناس ادنسن ذا شدينا غاف تيجي بوعلي. C'est une catastrophe pour nous que Tizi Bouali est, comment dire, ça fait les croisés, quoi. C'est catastrophique. C'est clair. Hein. Moi, au début de saison, j'avais prévenu, je savais qu'il y avait un danger de ce côté-là. Avec 3 centraux expérimentés, je sais que pour faire une saison, c'est pas assez. Malheureusement, la blessure de Tizi Bouali m'a donné raison. Malheureusement, on est en danger parce que c'est des postes très importants. Aujourd'hui, on a un blessé grave, un suspendu. Donc on va voir, hein. Mais on part dans l'inconnu, hein, honnêtement. Voilà. Peut-être la chance aussi pour Kidech. Bah oui, mais on part dans l'inconnu. J'espère que Kidech, aujourd'hui, on ne peut pas dire qu'il soit au niveau des autres et tout. Et j'espère qu'il va le devenir, c'est peut-être la chance, mais je suis pas encore, aujourd'hui, j'ai pas décidé qui allait jouer à côté de ça encore. Je n'ai pas décidé encore. Il y a une autre solution. Je suis en train de réfléchir. C'est la reprise sans pour autant être c'est fini. À 100% faire de suite. Moi, c'était comment moi j'avais fait vers médical, c'était pas. Après, il y a eu le mariage entre temps, tout ça c'est beaucoup de choses. Hein. Il s'est marié aussi. Un mariage,
c'est une émotion, c'est de la fatigue et tout. Moi, personnellement, j'avais le feu vert médical et j'avais besoin de lui. Je pensais même le faire jouer contre ouais. Après, c'est la vie, c'est ça aussi. Hein, on ne maîtrise pas tout, malheureusement. Voilà, دلوقتي وليد بن غاف تجيب علينا c'est une catastrophe pour la GSK. يشكل فلاس طاس malheureusement voilà. Mais il dernier c'est une bonne nouvelle تغالين جمع يولد يلعب يظل حريش منزونه حريش وسين يلعب يون وحريش contre Bni Douala, il n'aide plus, il n'est pas dans ses capacités à 100%, mais ça va. C'est d'un seul déchet d'un grave jument. Côté effectif chez nous, donc pas beaucoup. Si peut-être quelques retours, peut-être on va voir demain encore Mohamed Benchira, peut-être, Inch'Allah. Ensuite, il n'y a pas trop de retours sur le reste, malheureusement. Voilà. À part Benchira, pas de... Ah si, pardon, un retour important, Djouma, peut-être aussi. Ouais. C'est possible. Enfin, il n'est pas à 100%, mais il est plutôt bien. Hier, il était plutôt bien. Ça m'a surpris, mais une agréable surprise, je dirais. Comment vous expliquer, il a été arrêté longtemps, mais c'est vrai que c'était un des mieux dans le rythme hier. Donc on s'est posé la question et peut-être on va voir pour son retour, mais c'est une possibilité. C'est une bonne nouvelle, ça. Bonne surprise. C'est une bonne nouvelle, c'est une bonne surprise. Donc Hubert Velud غفتوالين نجومه. تريد نسل ذا شي دي بوين غاف اليو اسما كنتظرا مس الخميس غاف 7 غير 4 راه تبدو تمليلي ساكنين قلنا لنا عمر حمادين ديال الجزائر ثمنا اسيد نسل ذا شو يدي بوين غاف ياكيني Hubert Velud اسلامي لا جي اس كا. Donc l'année elle commence dès ce jeudi. Donc se présente ce match face à l'USMA. Est-ce que aujourd'hui vous avez un peu digéré plus ou moins ce semi-échec? Donc c'est un peu un match qui se présente un peu de la même façon pour les deux équipes, puisque pratiquement les deux équipes ce match pour les deux équipes vient postérieurement à la match de Ligue des Champions. Donc c'est un peu le même contexte pour les deux équipes. Il y a beaucoup de similitudes aussi entre les deux équipes, puisque dans le groupe, les deux équipes ne sont pas en position favorable pour se qualifier dans le groupe de Ligue des Champions. Je dirais les similitudes ne s'arrêtent pas là. Les similitudes, c'est aussi dans la nature des deux équipes, c'est-à-dire dans l'effectif et tout. Pour moi, c'est la même valeur. Aujourd'hui, l'USMA et GSK, il y a beaucoup de ressemblances. Sauf que nous, peut-être, à la différence de l'USMA, on n'a pas eu, ces dernières années, il n'y a pas eu d'expérience de Ligue des Champions, alors que l'USMA en a eu, même si l'équipe a beaucoup changé chez eux depuis. Voilà. Donc, ce match se présente avec il y a beaucoup d'égalité dans la valeur des équipes, des joueurs, et aussi presque d'égalité dans les conditions postérieures à la Ligue des Champions, les conditions du moment, quoi, je dirais. Voilà ce que je peux dire sur le match. Et retrouver l'USMA, moi, c'est une grande émotion de retrouver l'USMA à Bollorine. Je crois que depuis que j'ai quitté, il me semble que j'ai pas fait de match contre eux, je crois pas. Donc là-bas, j'ai passé des très belles années avec deux titres, un titre de champion et une super coupe. Donc avec une série énorme, hein, je crois qu'on avait fait 25 matchs, 25 ou 30 matchs sans concéder de défaite et tout, c'était assez énorme. Bon, c'est une autre époque aussi hein, pour l'USMA. Hein. Je pense que malheureusement pour eux, cette année, il y a quand même beaucoup de difficultés financières et administratives. Je le regrette, parce que c'est un club dont a besoin l'Algérie, tout simplement. C'est un grand club d'Algérie. J'espère que ça va s'arranger.
Voilà, mais c'est beaucoup d'émotions par rapport aussi au public de Bollorine, où j'ai toujours été bien accueilli, même quand même quand je suis parti de Gusma, j'étais toujours bien vu à Alger. Alhamdoulilah. فوالا سلام سيد ليسونسيال بوين دي بوين ايبر فيليو دازان 17 دقائق دي هضر نسيليكسيوني بار تيم باش اد نفهمك اذا بري داش دينا دلوقتي دينا ليسونسيال بوتيد دونك il faut noter بلي جوي next une bonne nouvelle تيزي بالي c'est une catastrophe هناك نكون لا بريوريتي نلعب لي جروب ماد ديرني يناد l'arbitrage et les huis clos perturbé مليح لا جي اس كا سنة التمليليين كان يدير لنا ذاكيني كونتر بيسكرا او كنت ساربي زرا مام تيت فوق بويديز اين دبوي الاربيتراج زرا دا شو الاربيتراج دي طران كبوين دا ثرزان لا جي اس كا الاربيتراج يتاكس اختصار فوالا دونك ليسونسيال اي دي بوين ساكيني اوبرفيلو تسلم سيد مازال تسمر ماذا تولي من الفيديو ولا نتسيدي نساعدها لا نتسيدي رد نساعدي من بعد ما تفك تدويلت اثن تنديفيجي اثن تولي تورا ما تبغام تسمح مكان لان ودي ايدي زوار نساولند دوزال نورجستريتن الا شريف كريم يحيى اكود عمر يضليت نورجسترين وتيد نساعد دارا داين نتسو يدهما الوقت نعيا وتيد نساعد دارا دونك اسيد نسل بالك ننسى اذا مزوارو ومن بعد نوغال الشريف كريم اكود يحيى اد نسل عمر انا ودي سوينا سي عمر ام كيتسيري هاد عمر صباح صباح من موحى والله راه شو اسم كان والله معنا هاك دينا صح والله دون تو لانتيري كيني تاع فلاجيسكا والله سوي تري كونتون وي pour moi maintenant on a une équipe وي بنادم ولا غادي يحوس اطاس ياك معاك كنربح 1-0 وي ما ربي طريق تاعنا تخدع ربي ça a été calculé ça fait depuis le début de la Coupe d'Afrique à Guinée de la confédération africaine زرا شو تخدم باش تعول يركليت نقل الستاد 1 نوفمبر ils vont pas participer au stade الني تروغا لا يرك سبيرا من واحد الجبل لا يرك تخيد ساكينسن je suis satisfait du rendement de toute l'équipe يعطيك الصحة absolument معاك دينا 79% de pense qu'ils ont possédé la balle contre Raja Tvanara الرجاء تبنى يركي تاع من واحد وي البروبليم ولا قرانا في البريزيدون لا ديريكسيون شو ترى ساعين مليله وتسدك الصب ديال تاع من واحد ابسوليمون بصح ولا يعني شد نتيركا في لاجيسكا شد نتيركا في لاجيسكا وخليني لاجيسكا il va survivre et il va honorer le pays كي لاقى الحال سي لا ديستوار سي لا دي زون يركليت وكوني ماشي صحاب تشكشوكان يركليت لاجيسكا il va honorer l'Algérie دي ليترونجي ماشي دي الجزائر كان دي ليترونجي على ليشيل مونديال لاجيسكا il suivi et qui laisse les supporters de la JSK à mémoire. Voilà, il faut soutenir cette équipe-là. On commence, le permis commence à agir. Le gars, la Raja, ma draka Allah, le wasini la Raja. Le Mouloud يتخسر يدس لمصطفى شاكر 2-1. Absolument. Et, la قرار صالح مازال نغلي الشوط كي نزمر كيما الرجاء تخسر في تونس. الرجاء تخسر في تونس avec un score lourd. Ah oui, c'est possible. Ah oui. وشبون كي دا ميموح بلي لا جيسكا elle va se qualifier. ان شاء الله. Elle va se qualifier تربع في زد بلاوديات. ان شاء الله. الله يعينك. optimiste. جيسكا وإلا قارك تشوفها بالعقل اللي جوار
il faut leur remonter le moral. Absolument. C'est dans les moments il a un supporter j'étais content, j'étais très de toute la région de la Kabylie et de l'Algérie. On commence à bâtir une grande équipe. L'année prochaine, Absolument. بلاد بنو خان la Coupe d'Algérie. On va à la finale. J'arrive à la finale. La Ferne est votée, le stade de CRB, la الانسان ولا قرار يفعل عقل الذي يستطيع عقل معقول الذي يولي استناره سنن ديت لا كونيكسيون هناك يعني يمكنني بغوت غادي واحد جو سوي تري فير تطلع ايوا تري بيان تنمرتي قلت عمار سلم يرك فلاسن وفيف لا جيسكا فيف l'Algérie فيف لا كابيلي وفيف شريف ملاح ميرسي بوكو ما تسولوا هذا عمار نعم والله راه من محا بدو فراو ميرسي يتفاد صوتك ديت يخطر شويه لا كونيكسيون ديت خاطر تسمع فوالا يبقى يتقمص بيون ومكان اما لا تعذروا الا قد تقمص بيون ومكان باش يبدا تصوص بيان ما عليها من محا نعوض كاع كرات الخبر جديدين ديالها ان شاء الله ميرسي بوكو بعد شهور من واحد الطلب ديجان والله اكثر ادنى ثلاثه بريد نيرون تنمير نعم تسلم يرك في الاسمين مرحبا سلامي ميرسي ايوا بقى على خير سلام تنميرتي عمر ديلي اللي غادي يسوال عمر فاسي غي سقارن ديالني سوالن تورا ادنسل الشريف اسيد نسل ذا شدين اما غني وارد سوالن شريف de New-York. Shérif de New York. Là, tu n'as qu'un Shérif. Ça va? Ça fait un bon moment. Je n'ai pas appelé. Je n'ai pas vraiment. C'était un Sénégal, dans le collier. Donc là, je vais appeler. J'ai vu une vidéo, un truc qu'on cachait à New York. Oui. À New Jersey, exactement. Ouais. Je ne sais pas s'il est toujours ici, à Yoral. À Yoral. Mais il faut. Franchement, mon avis personnel, ils sont en train de faire un bon travail. Il faut les laisser travailler, c'est tout. Oui, absolument. La GSK se porte mieux qu'avant, beaucoup mieux. Absolument. Ouais. Donc, laissez les gens travailler. Il faut les laisser travailler. C'est tout. Au lieu de critiquer le machin qui nous le supporter, laissez les gens travailler, mais. Oui. C'est travailler, ils ont payé. Ils sont en train d'avancer, ils sont pas en train de reculer, ok? Le Harizet, c'est pas la GSK de 5 ans en arrière, 6 ans en arrière. Il y a une amélioration, donc c'est bon. Absolument. Donc, là, ça fait de la peine quand tu vois comme ça. C'est quelqu'un qui va travailler, il a un groupe, son groupe, il travaille bien. Laissez-lui les jeunes. Il est jeune, laisse travailler, man. Oui. La GSK se porte beaucoup mieux. Elle se porte mieux. Je vois le bilan de la GSK. Il n'est pas catastrophique, il est trop bien. Oui. C'est pas que... Ouais. الشخص سلاقل اما في اليوم جيلي فيه اوكي هذا السلم سلاقل وكتبقى جيلي فيه
هذا جالس صدر وفريد أقلك صاد قلبي ومن بعد ولي أسوأ كم كاس أتجد سوون ديال ولا لي doucement, pas mal. Il faut supporter, il faut être derrière cette équipe. Pas mal. C'est une région, c'est un symbole. JSK. Et si des gars, c'est des خدام. Pas mal. C'est quelqu'un qui se donne. لا هي كلمة غدي لا اسمعي ميرسي شريف ميرسي بوكو هاي صحيح هاي بليزير فوالا شريف يسول ديال لي زيتازوني تولد نسل يحيى باش يدينا اصاوض غورس. مساء الخير قداموح بون اني ميور فو يحيى باقي سي فرنسا dans la région parisienne. Bon, دير راك تساولن في ليكيب العران ملالي العران بوركوا تو سا اش في ليكيب خدمان اش لا ديراكسيون تخدم شغليس اي فوالا ان سيبورتور الى الضرورة هذيك شمال دي سيبورتي ودي فاصل عقليس ولا شو تيتساغن ولا شو راه يخدم لاغن لكن تسمع هكذا نون دينا قدام ميرسي ويعطيكم الصحة. فوالا سنميرس دونك يحيى ديبوينا ولكن تراد نفتح ميكرو فار مات كريمة نجم بعد توالي غيساول كريم يتعاود ذاكينو زرا ما ننسى بالك ما يبغى يعاود اول نظام اكيد نساعد من بعد فوالا. دونك انا عديت راه نفتح ميكرو اوفير عند تزمرم هذا السيولم هذا دينيم الراي نون فوالا فتحت ميكرو اوفير ويفان هذا دي سيول امي تسولا لو دي ساول بوندون لا ديفيزيون زميرا هذا الساعه داي بوندون لا ديفيزيون دينا فوالا. دونك اصوان اورون azul لا سلامة خدام صباح صباح الحمد لله أنا واكني مهدي لا سلامك مهدي سيدي عيسى لا سلامك مهدي وي صباح الحمد لله همشي تسيلي صباح ليميسيون هاكي غنتراجو افيك امباسيونس ميرسي فوالا. ما كتهضر في جي اس كا دونك جي اس كا يفو نونكوراجي وي جي اس كا لي زاني باسي توجور تلافا في الصب وي c'est la nouvelle direction ياكي سيتي با او جور دو لوندومان تخمم كلش absolument انا يخدم ان بون ترافاي ليسو لو ترافايي absolument باسكو لا جي اس كا قلت لها تساوي شاك اني لي تشامبيونز ليغ وبعد زكوا سيدي ويانا لو تبارتيسيبي ميم با ولي سيبورتور كي شغل يخدم هكا كي الاخر الى سلاح كان faut encourager ماشي ترقبض لي جوار ils ont tout fait pour marquer contre le Raja ils ont pas pu la غالب absolument وي ترقبض لي جوار وكونتير قربي ماني كارو ميكروفون يمكن سلار مليح il faut les encourager وي نعم باسكو رقبه تاع كاينه طلع ما بونتي والو باسكو كان لا ديريكسيون قاعد تخدم وخلاص دوكني اون لي زونكوراج وي يا خويا لانو قاعدين استقبايليت لانو قاعدين تقبايليت دونك يتخلف absolument هاد الجهويه باسكو كاين عندها باسكو باش كي سي ديفيسيل دونك جو لاس صح لي زوتر بور دو دوني لور افي ميرسي بوكو ميرسي بوكو هيا بقى على خير صح اصوات غرون وديونا البروشا كريم الو الزول يعني وان دي سوالن كريم في فرنسا كريم دي فرنسا لا سلام كريم صافا الله يسلمك قدام محمد لا سلامك شتي دي سولن زقل لنا خطايا ساعات نشاد نسوال دا محمد محمد تقول تاكي انك نسوالك تو نشاد نسوال نسطفارا
وزرا ما كشي دي سولن زقلي جي روز يشتري كريم وزرا ما ذكيتش ناضا بعض النظام فوالا نتصراه كتشي فوالا هذا تصا ايه فوالا والله كانك دينا كريم سلين العشاء استسقاط دول دقيقنك ايه نايش لاس يونا دي قرم سلين دم حد ايه وقاش نعمل جاسكا ايه ايه كدا معد وي وي لعيبه ذا ميقني رقص نسربون دي ضرب مين با ايه ذا شا خمر كل يوم وخاطر محدش نسربون دير لعيبه ذا ميقني ثورة ما ثورة مش نديبو لي جوارنيش نديبو يكنو وين ناقي ثورة دي لو شريف من اللعب ايه هذه لو ثوري ريد ربي زيدي لها نورمالمون ايش بيه ضاربين كذا اللي ناس نخدم سي نربي طونكو يخدم راه فيرو يشوف انا تسيد من ذا محمد بيان سور وين يخدم يفو توجور والله السوتونير تسيد من ذا انت شوفها بيان سور ايوا يقرا القبيله قلنا وارا نقدر فو با جينيراليزي ناك وارا القبيل قالوا يفو با جينيراليزي خاطي بالضبط ثورة لا ويلي وارن بويس ده جوري لعب اتلتيكو مدريد اقدر بنس باين سيدنا جورجي كا ما ينارا جورجي سا قيمتهم قرحنت وي ديك هذا محمد سا قيمتهم قرحنت ولا كينا اتلتيكو يلعب بريمير ديفيزيون بصريمة فهمتي وي ميم العشاء ولا شو الخبر نسف انا كنا بدراجي خاني نروح للعربيه السعوديه هذه السنيه ديالنا نخدم لك لي كومونتير باش تصبوتين جهاز انا فينالمون يونطريني هكايا السكينه واي تقرا يمس لا خساره لكن انا نصبوتي قدام واحد لا بزاف لا فوت انفورماسيون لا الساق نص اودي نولنا هيك انا وي تما لورو شدني نولنا قدام واحد وي يروح نصوت غورك ايه قرا وتعطي لها ركان لا كوب دافريكا كيما ما يبغى رباه ان شاء الله نكلي فيها بوركوا با زمان الحل بوركوا با اكزاكتومون زمان الحل مازال الخير بزاف بيان سور زمان الحل مازال الخير قدام واحد بوركوا با نعايش انظر ثورة الاصلاح روحك يختار الصلاحة تدي في ربي ميرسي كريم ميرسي يعطيك الصحة دم واحد ان شاء الله نجي ويض نتسوي فوالا انا درويضة تسول صحة دم واحد يعطيك الصحة صح ميرسي فوالا اصور غوربون اسكون تعطل تاريخ خطر عيق ولا ما خدمت لي فيديو وخدمت كويس دونك خدمت الساعات كان الوري مزوره وين تسول عليه أزول الو لا سلامة الو لا سلامة غنودي السوالان وغيت سطفارا لا سورسين كانت السلط سي با سا اين السنسا اين اثنين سنسا الماتيريال ني غورك دينا سنسيت وخاطر الروتور ني سي با سا نو خاطر سنسا الصوت ني نو شو ديزولي ما دار الصغير إلا خاص تسوي لي غور غير تصل ذاك ني وتهضر ديريكت يدنا باسكو مولا شاكني سا سو با فوالا ايوا انا ودي سوينا كنا أزول هاد محمد لا السلامة صافا الحمد لله أنا كني دي سوالن حميد موريال لا سلامك يا حميد صافا والله صافا بارات فل صافا أميك معك بارات فل صافا من غير وصفر والله ذا سميضة يا وي ذا سميضة نكونوا مقاري لا ودفل نكوني لا سميض بلا دفل وكاين البروبليم والله هذا دفل والله كل سي لا بيريود على كل حال يكونوا موانت لا السباين سميضني نكوني ولا السب وسميضني ميزانوس هاد فل السبانه كي نو
Allah mazra, ou la غير la météo, mais toujours est-il que voilà. إلها en tout cas الوقت يساعد كل Absolument. جيسان Absolument. مرحبا. Mais qu'est-ce que tu as dit dans ça? On est très content. Il peut y avoir des joueurs. Oui. Reste à les voir et leur faire confiance quand même. Oui. Sont sur le terrain, Zaran, quand même de Charles Khadman. Espérons qu'ils ne vont pas se tromper sur ces joueurs. Même plus qu'on attend. Oui. Là, quand on voit côté supporter, ben ouais, avec les vidéos, donc par rapport à l'ambiance qu'il y a là, tu vois là, un Marocain, il dérouche la galerie GSK. Voilà. Vraiment, qu'est-ce qui manque pour en éliminer quand on voit de là, pour un rien, faire GSK, quand on le ça de la huis clos. Oui. Le quoi de vrai, la Ligue, quand il s'agit de quelque chose qui se passe à l'extérieur, ils vont nous sanctionner ou on a les supporters GSK à l'extérieur. Oui. Un avertissement, deuxième avertissement, si tu n'appliques pas, il même d'appliquer par rapport à ton stade. Oui. Mais c'est malheureux. On accepte quand même la violence des Ritz. Des Ritz, absolument. Si c'est ça, il y a la on est pour ça. L'essentiel que ça va se. ان شاء الله تحبس ان شاء الله هذا النظر باش تعطي الغاله في الدكان لا ان شاء الله تجيب لنا هذيك واخا l'année on va parler les erreurs qui خدم qu'est-ce qu'il y a à corriger. Absolument. Il suffit de les encourager. C'est le plus important. Espérons les joueurs qui يتكلم plus c'est le plus important. Absolument. Merci beaucoup Hamid. Merci ميدي قضيتنا. أصوات غورون لما تبغى من الدوم أزول مو عند رزقين أسنسا مو عند رزقين زميرا أنا هكاك ونزميرا هكا غنهضر يزيك ويسوال لو روتور الصوتي كون زميرا هكاك خاطر ما ندرسش ديزولي صوتي سي با سا أزول لا سلامة لا سلامة نور الدين لا سلامة كان وي لا سلامك لا سلامك. Donc, je voulais m'intervenir sur beaucoup de sujets. Oui. Je ne sais pas, est-ce que vous allez me permettre ça? ودي تفعل مليح صوتك ها قاعدين ماني كارو ميكروفونينك باسكو دي تفعل صوتك مليح. Voilà. Donc, c'est juste pour la GSK. Oui. Donc, moi, quotidiennement, en fait, souvent, qui soit lire des émissions, connaître le head-up, le média, oui. Donc, à chaque fois, quand on parle de la GSK, on parle juste pour 2 minutes, 3 minutes. Oui. Et ça fait mal au cœur parce que, en fait, la GSK, c'est le club le plus titré en Algérie. Oui. Donc, il fallait quand même, parce qu'il y a quand même un petit minus. Oui. Bon. Donc, mais il est question de problèmes, quand ça se passe des problèmes à la GSK, donc tout le monde parle. Oui. Donc, voilà, c'est pour ça. Donc, équilibrer la DBL toujours, la GSK, que même si Hagen donc, mais le problème, c'est que les chaînes, là, nous connaissons malheureusement. Oui. Mais les Hagen ils vont polémiquer, mais Hagen ça dit de passage quelqu'un. Oui. Donc, madame Biyak Chinian, tu vois toujours les émissions, en fait, toujours le live émission. Oui. C'est le live émission parce que
قال الفيديو قال لي وي ابروبو دو كنا قال لي قلت له يقول لك ملال moi je suis très optimiste وي parce que en fait moi j'ai toujours confiance à la direction, je sais qu'on va faire le retour qu'on va faire des bons résultats, Inch'Allah. Oui. Et bon, c'est tout avec les halles. Bon. Et Inch'Allah, le championnat est de retour, Inch'Allah. Inch'Allah, au moins, soit les premiers, soit les deuxièmes. Inch'Allah. Inch'Allah, l'année prochaine, la Ligue des Champions, parce que la Ligue des Champions, il est faite pour la GSK, c'est l'un des meilleurs clubs en Algérie. Oui. Donc, on souhaite toujours que la GSK soit toujours dans des compétitions pareilles. Oui. Donc, voilà, on s'ajoute toujours, si la direction vient à un projet sportif. Et on s'ajoute toujours à Hadji Ilhan. Oui. Parce qu'ils ont toujours donné en fait, même la dernière fois, ils ont هضرنا في نفس الامتحان le projet de le projet sportif يبغى ندخل من زينة تيجي وزو. Oui. Donc voilà, j'espère que ça va se réaliser au plus vite possible. Inch'Allah. Et j'espère aussi le nouveau stade aller plus rapidement parce que la GSK mérite plus que ça parce que le Raja, le Taraji, les grands clubs nord-africains, donc sincèrement, ça fait mal au cœur parce que il y a un club qui a 6 titres africains sans parler de 7e titre qui n'a pas été reconnu. Oui. Donc, mais toujours un club comme la GSK, il sert à un stade, mais c'est la prestation, mais c'est la intelligence artificielle. Donc, c'est pas normal. Mais toutes les chaînes maintenant actuellement algériennes, ils parlent de Mouloudia beaucoup plus que deux autres clubs. Oui. Et ça, c'est illégal pour moi. Donc, voilà, il faut quand même donner l'importance à tous les clubs algériens. Il faut les importants les clubs comme, je sais pas, le Mouloudia aussi, la GSK, le ESMA, les grands clubs ils ont honoré l'Algérie. Mais le Mouloudia, en Nord, oui. Parce qu'ils ont de grands remous internes. C'est à cause de ça. Oui, mais attends, mais pourquoi le Mouloudia? Pourquoi déjà, je voulais pas polémiquer sur ça, parce que Mouloudia, il a son attaque derrière elle, soit les vaches 10 millions de dinars à 5 millions de joueurs une seule. Et oui. Pourtant, normalement, les clubs professionnels, c'est à eux de chercher les entreprises. C'est pas l'État qui donne des entreprises pour les clubs. Oui. Donc, si on une entreprise étatique qui sort des gueules, non, mais normalement, l'État il intervient pour le, je sais pas, normalement, à ma connaissance, c'est que sur le que تعاون المولودية تعاون القسطنطينية normalement تعاون Saoura. Je sais pas qu'il y a d'autres clubs, mais normalement non. Normalement c'est une entreprise étatique. Normalement les entreprises étatiques il a quand même des aide de tous les clubs ou de secteur club, ça marche. Donc imagine le Mouloudia avec sondage avec les gars et ils donnent des résultats pareils. Donc, un bas de critiquer les crânes, voilà. Donc, toutes les émissions, généralement, même sur les médias, c'est qu'ils parlent toujours du Mouloudia. C'est comme s'ils font de la publicité pour le Mouloudia, c'est pour sauver le Mouloudia, mais le GSK, tout en ignorant la GSK. Et la GSK aussi, c'est un grand club. Non, c'est lié à l'actualité le Mouloudia. Le Mouloudia, il y a de grands remous entre les dirigeants, il y a ceux qui partent, ceux qui sont menacés, ceux qui سوى الناس اللي قد روحان ويضوا فغانا قيمان ما قيمن فغانا روحان المهم ثلا يوث الخلوطه سي بور سوا كو لي ميديا سانتيريسو مولوديا
سي تو. مي ثورا يعني انا كنت لي سوتيان دا تسكشمني دريما ناينات وناس سي نوتر بار دو مونش فوالا. Justement, C'est l'actualité qui a imposé ça. L'actualité qui a imposé ça. Justement, moi j'ai vu plusieurs fois les émissions. Mais tu vois là, par exemple, à chaque fois, par exemple, chaque fois, par exemple, la GSK, la Ligue des Champions de l'ESMA, ils parlent beaucoup plus de l'ESMA, des problèmes que la GSK. Ils n'ont jamais parlé, par exemple, à la GSK, pourquoi elle a été discriminée, en fait, elle a été privée d'un pénalty, GSK, il mérite mieux. À chaque fois, ils parlent, voilà, le Raja, c'est un grand club, Oui, c'est vrai, c'est une grande équipe, mais c'est pas un grand club par rapport à la GSK. La GSK, c'est un grand club, mais il n'est pas une grande équipe. تنمير نور الدين، تنمير انا الدرويه لو ولدي سوى النظام تنميرتي. هنا في 8 minutes 8 minutes تنميرتي. ميرسي بوكو. هيا بقى على خير. أصوات غور ون سكون ساعة طيلة ون هنا إن الزول. الو الزول. لا سلامة. سلامة كامل حسن. لا سلامة كان ودي سوا. صباح الحمد لله ودي سوالن. شعبان. لا سلامة كشعبان أنسد سوالله شعبان. سيبارين كني نفو غاردن. لا سلامة خيار الناس لا سلامة. Oui, يسلمك. Juste غدا شرف من العام شرف mais je veux bien parler sur la tenue de la JSK parce que comment dire ces derniers temps ils changent trop la tenue. Genre je dis que la tenue n'est نتوالي تك تشونجي مليح لي سبونسور كم لا دانيير فوا واش كل سبونسور حاجه سي فيتال ولا سبونسور اوريدو ولا سبونسور كونسيدير عطاسيك خصن بعد فينا لا سانكسيون امون افي لقد يدخل شغل لقد صحار سنه مسكم لكن صح كذا سبورت لا جي اس كا ولا لا جي اس كا تصيك نتحملها كل مي جو فو بيان ان جور بيكوتين شامبيونا شغل انت لا فار تحس جي اس كا ذاك الفوتبول و كي هنا يخسر اشوف خطا من لا سانكسيون خطا اشاك فوا تجيب تعطي شامبيونا راك تكسن كما سكوسا دون لا نغ شامبيونا ماشي نس نغ شامبيونا كسنا نغ وكمل اشاك فوا سانكسيونين مزوات كيف لا سانكسيون كونت انا نعطيني تاكي لا خير صافي ما يكمل انت تصفلي اذا شي لا سوليوشن امون افي والله العظيم البالون خاطر مرقنت توشكي كابيل شو تطاكن كان الحوايج كالقباي نظر ما استغفر الله ما وقما الحمد لله تنمرتك ميرسي بوكو شعبان ميرسي بوكو بسلامة بسلامة تنمرتي شعبان دي باري دي السوي الو الزول حميد واخيلا ياك ديباري. لا سلامك حميد ديباري. لا سلامك ربح هاي بس وقت عيط شويه. لا عيق باسكو تولى دونا في لا كونفيرونس دو بريس ومن بعد جي بريباري دي فيديو ساعه دقيقتين بريباري دي سونور باش هذا وانت نورغانيزي ان بو ليميسيون. ثورا داير جو كومونس لا فاتيغ تبدا تقارد روح تريح فوالا ومازال يا دو طرافاي ديالك في لي سونكسيون كي عايز سونكسيون كاسي دي سونكسيون يعني فريمون وي تحقر عليك لينا ديك قلنا في ديز وي نعم سي انجوست. الو لا كونيكسيون هناك ديريت لا كونيكسيون هناك ديريت دخلت داك لي زيكيب قد من لا فيولونس بير كو سا ونوقف دارا وي فوالا لان لي باسين ديما وثنتي تدمو شابه ريسك لي تيلي بينغ بولوغين عقب الياس ما تعقب النار وي
Les équipes, ils ont blessé un officiel. Je trouve qu'il n'y a même pas les 4 matchs qui nous disent. Ils ont un match avec le match de match. Ils ont blessé un officiel, un arbitre du tout. Vraiment. Voilà. La différence. Une équipe dans l'Est, à l'Ouest. أضخم من اللي ديكاس كان أماتش جياسكا أرزانا كرياتش من الكيلا ولاش حتى المشاكل كات ماتش بعد 5 ماتش بعد يوال 6 ماتش بعد ولا وي تو لي ماتشز تاعتيزي لاني باسي parmi يعني اللي ماشي كدا يلعب تيزي وسوكش بديري من ولا سيبورتور ديم قراحان ولا ثان 5 لي ماتش ويكلو لي ماتش علاش لعبت كيزيوزو لي ماتش 15 لي ماتش حتى كاين مازال 10 لي ماتش 10 لي ماتش كي مازال بالك اونريس انا نوثنا كيف دارجون زاد كي الدنيا رباح زوار نلوم ديما نلوم لي سيبورتور نينا يرزن لاباريير هذا ما كان سي با لا بين كو شيرشي ميدي 14 ils n'ont pas déterminé la barrière نيت يودي ضرر هوايا هذا روحنا السيبورتين مدانون هذا قيمة ترونكيل ما تربح نفرح يسن ما تخسر نخسر يسن يا با بروبليم سي كوم سا سي لا ريغل مي ديك ونادي عافا هذه يقام هذه رزاينات ومن بعد نشتكي صغورنا غير دكا فوالا لين سي تو هناك سميت كان باش تزقزمك شي جوج ناس راه كذا تزمض كي ناس ميدي يكافو فوالا هذه هي هذا ديني ولدي هذا ان فالي با سي بير دارجون الكلوب فوالا فوالا هذه هي دونك نجبر هذا نقلب نثني القانون لكن ندير القانون ندير القانون هكاكي القانون فور بعض معليش ايوا تورا سمح ستيش كيضيون لوكازيون باش يطبق لكن القانون يطبق وخلاص سي كلير النت هذه هي اكياس كوفيراج اكياس تاع القانون اللي دكاكيك شي تعدد في الليل تخلصوا فوالا لي فوالا اكياس كوفيراج اسكو كيزك اسكو كيسنقص لنا لوي سا كونسيونس سي تو فوالا فوالا نفكر لي زانفورماسيون في اللوفو ستاد دامك ما يعاود ولا راه مازال يسكني هاك تدينا الصح دابري مي زانفورماسيون اكثر ربح دابري مي زانفورماسيون مازال يسكني هذا ما كان مازال داك يستاغني شكا ما سكنوا بالستاد ديال كوار راه ما خدوا تيزيوز وزر غارة تاكين وزر غارة جو با الا غتخدم في ريبورتاج الدم نعم الا غتخدم ريبورتاج في اللاس من وعى نروح بوركوا با بيان سور دوموندي الى البيرو ديتود باسكو باش نهدر هنا يفو دي زوتوريزاسيون يفو يعني سميت عندي كان الا غتحضر على دي جي اس بيان سور نعم بلا ما نضيد صريغ ندير حاضره كلش ان شاء الله قبل ياك داكور دينا ان شاء الله هما امتي باساج ان شاء الله مي فو obtenir les autorisations c'est comme ça les projets c'est comme ça il a il a mis dans un bon sujet dans il faut qu'il y ait dans الغاشي ولينا نولي ربح تنمرتيك قريبا تفك الساعات هذا النوعي هو هذا الحبسه فوالا تنمرتيك ميرسي بوكو ايا ان dernier appel وبانا دي سيول ان dernier appel نعمولاش نحبس صدق سمير على السلامه على السلامه كسمير الزول لك الدم محمد امشي السيدي سمير صافا شويه صافا الحمد لله اخلاق الحمد لله لينا الدم حنت سورفي كان في العشاء زرا سوى راكين صاصون صاري بونطون تعاود رايد ولا ديك لونشي لا كاروس زرا فوالا فيا كنسيو لا نفكيزك سكرا ذا سيتي فريمون دوماج جدا محمد انا لا صبغا من الفرق بور فيريفي سي معليش صنفيريا اوري فات الساعه ديك ان شاء الله صافا الحمد لله سمير امك ديش راه تحكوا سمير الحمد لله لا هو ما قدام محمد يونو مغارس حاسين وراويز
دونك ديك كوماسينا كاين تفاغ شي طوحر برا من ميد بضان كوماسين فلان فيريتا فلان يوكر فلان يخدع فلان يشهد سلغاطو لا تسمى تسوي ناس بحال اللي رابور مديرين في الغاشيه في الغاشي وي يبواس كشمند كيما العاده كوماسينا سميت اللي كان شو سنين بابا سنه محمد الناس نغاونا ولادي الهوث كان كون وين تحركوني مدان والله هذا الصح وي فنضيط صافي هذا ما عند ساده لو كان البغين كايولا نسيي كان اللي كوني كل يوم ذيك غادي لهم ويضيف الشعر المعنى فوالا خاطر قال سي تو الموند كي فون ريسبكتي لا ريغلا كيس غادنا في منا ندعم مرة ابسوليومون فو دوني ليكزومبل صحيت صحيت لا دوزيام دي شوز د محمد كي ضحكوا une petite scène عاشت لي بروميي طوني تفريكونتي الستاد سيتي على ليبوك نصايب موسى تذكر ربي الخير ان شاء الله تنمير شفي غنلعب الماتش كونتر لو سي ار بيان فا 1 براتيكمون 70 75 مينوت دونك لو ريتم دو جو الله جياس كيصب كاين شي طوح نقيم الكوتين الفلومبو يافي كالكان يلا انسولتي صايب موسى الا يتفرغور صبالون يانسولتي فيه دونك يكمل صايب موسى لاكسيون جو مسوي انا بس كي ماركي لو دوزيام بوت هو سيدي ماركي الله ما شفيغ كان باللي ماشي صايب موسى يغال دامي الكوتين الفلومبو دا محمد يخدم غدا نجي خدمه زدان جاستي وين دون لو سونس خلي نسلي غادي باش يدار وي Et ben là, d'un ensemble de supporters زين في السupporter non seulement condamné mais الناس ولا c'est-à-dire un renterron qu'on est réellement. Voilà. Ah oui. Parce que la question que je me pose déjà وروحي ود محمد est-ce qu'on est prêt à faire des gestes pareils contre les personnes qui touchent non seulement à la dignité d'un joueur mais à la dignité du club. Absolument. ده هو اللي قال صافي ايش بيضرب بين محمد لي زابارايا كاع يمكن تاع ذا شارد دانو خاطر بارفو دنا محمد قرناك وين يبغى نزر مع الغاريس ما يقصي في ذا الظلم كان يمانيس انا تروح هذاك الشيء روح موج البعيد لا فعنا غندي لا غير ضم فتسيا تستوشيا وي الفرصه تنظر رياكسيون ابسوليومون بارك الله فيك تزري ضد محمد بارسك فيك ولا حقر برقه رايح الحاله واللي كان يبغي كاين ضد محمد عندك الهيا غادي لي الهيا ستادير هذا سيمي في الهني الهيا عندها لي خو صافي غندا محمد جو دوا لا سيمي ابسوليومون تزري ضد محمد الله يربو له غني 2017 يعني والله ما بغي لو كان بغا تحكم مي تيدي بو مدحك ولا تضحكوا ان شاء الله اون فاي سيي دو تيري ان لوسون شغل ما كاين ابسوليومون الله يربو له غير 2017 باش نولي الماتش ديال سكالو يسمع اون فير سكور نيل 0-0 اونتر لي ميطون دا محمد سعيد فيغوري بوذا شو يضران يا فيد سيبورتر يعني حاشا السامعين يسمح بالك الغاشي النظام يا فيد سيبورتر دا محمد فين بوي كارانا ils ont fait leurs besoins malheureusement animal فينا والله غير تسكرن من زمان ما با نقيم على الكوتيني بحنك الله لا يسكن بعد دا محمد ظلالوا ريالمون يشينا الخدمه كنين غير سي ان كومبورتمون دينيه راه يخدموا مزيان او فانا ربي غدا محمد دايني لهان اتناصيمي غير ندير ديال اتناصيمي ولا ان شاء الله غير من ربي نفهمها وقبل غير فدا محمد سليمون ولا لي يا كي كانوا واخدين بونوي سير قال لي غدا محمد بون كوراج تنميرتك سمير ميرسي بوكو نتساولوا بسلامه بسلامه سمير فوالا نبغى الدرس كان تقولت لنا ونينا كان اكون دمي غاسكا ما يبغى ربي سلاسكا ديال الماتش بيان سور ازكا سيدي هاد النوفال كان يظن ادنوغال ادن قيمه تاوني تيدون ادن وليث ذا شو ذا ما يدوث تيتناوي ونكملت الهضره غاف اوكي كونت لو اسما رديلين دونك اس الخميس غاف 7/4 قلنا عمر حمادي مدينة الجزائر ثمانية لا كابيتال دونك اونيني جاكون ذي الخير ذي هنا وكون دميلا ازكى ما يبغى ربي ارثو فاس
Merci.